So wait, a wah gwaan yah so? A wah dis? Oh, yeah, a wah dis? Yuh seh yuh want dumpling and chicken? Lord, yuh see why pretty face and good front cyaan do dis. Wah yuh mean, James? Yuh mean mi bumboclaat, mi bredda, mi want brown stew bloodclaat chicken wid bloodclaat dumpling. Mi never tell yuh seh mi want. Dis come like when dem a put dirty bloodclaat pot back inna di days when yuh a pickney and a fi yuh mama and daddy. So yuh a move so? Let mi know mi a move so. Look how di chicken, look how di chicken a white. Which part a di chicken white? Which part a di bloodclaat chicken white? Yuh nuh see? Yuh blind? Wah yuh mean, which part a it white? Look at di bumboclaat dis. Now yuh forget a today, today. Today a yuh last bloodclaat day, my bredda. Di last time a nails a mi bloodclaat flour. Now a dis. Yuh can go buy Burger King. Buy pussyclaat Burger King, any man weh broke never try go back, yuh know. So, wah dis that? Wah dis, wah yuh a do wid dis? Throw inna it, yuh seh yuh want. How di bumboclaat yuh mean throw inna it? Callaloo pon di side, di fucking side, pon di side. Yuh nuh understand mi seh put callaloo pon di fucking side. So, when mi throw callaloo inna di pot, wah dat a go be? Di pot a di bloodclaat dumpling in shape it. Nothing wrong wid dumpling. No man, either yuh a go lef time and go back to mi mother bloodclaat yard, bredda. Dem ting yah cyaan work. Dem pussyclaat ting yah cyaan work. Yuh a lef time. Yuh a bloodclaat lef yah today, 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 today. Bumboclaat man, pack up yuh tings dem.